Déhfuil me agus bhfuil gceadfáilte isteach í Páirc Naomh Tighearnach an san Cluain don chluthe deimhneach sa Tránnáisiúnta Peile Babhta seachta bhingin sa idir gá chunta ó cúigeála agus gá léargus éagsúlacha ar an chluthe deimhneach seo ceanamháinecha Domhnaigh ar bhór Tráchtaire na buintí agus an idir baile Muineachán hí sa go bun. Gan éon faointe néchar go fálacha beisiad san meach síos tí Roinn dó an blion se chuin. Céir síos na damta, bhainneos an tránán é sin, ach be míad na díadú ar gluthesa agus Domhnaigh agus lechoisicha i gluthe canis an trathe agus mar idirrim na fórne an Mhaoir Páirc agus íon prapáileann san arhédianta ar an dáhéamh. Mar idirrim tá an gríanad spallanús an saharing crowd des howler ar gnach hawl trasnúing an sa ar Páirc Naomh Tighearnach atá maise go háling ar fad agus mar idirrim slú des bailhéisteach hís fúman sa in san seastan príomh seastan ón príomh ardán fiochan trasna ar gnach ar héamh na láimh léin na sícháin agus an san ar héamh Mhaoir mas maile tá ardánaí gofiig an san raimid nistí fuirin Muineachán bhfuil gá áhrúar san ar an déimsad an barcar héamh na láimh deise ní hasnóid Cameron ó dúda na Mícheál Carúil agus stigan an áid siúd tuchaigh ibre fehead trí sin é dar a tréinear agus ibre seachtaíag Louis ó Cella ó Gael Rúcha agus fuirin Muineachán mar a réisiad an Páirc is a cúil Rory a begáin ón bhó an lína lán cúlan san Darmach Gilarna ar dheis rian ó túhil mar lán cúlaí agus ar héamh na láimh léin seanan dúr é héin rian ó Bhailíg. Len san an lína lechúil ibre fehead trí stigan san dar a tréinear a desid Mhaoir mar lechúlaí lár bhuiil agus adan ó cíar ar héamh na láimh lé. Lár na Páirce ibre seachtaíag Louis ó Cella in éanaach le Carol ó Galacóir na tosathe. Er dheis tá Fináin ó Caroláin ar dheis a lár bhuiil tá captaíon na fórne Mícheál ó Banagáin agus ar héamh na láimh lé ó cumann leachtain tá ó sin mo gormáin agus ná stigdóir siúd an trúr sa lína lán tosaigh tá Daithí Garlan i gcuing amháin Andrew Machan Peile mar lán thosaí agus ar héamh na láimh lé Stefán ó an Lún. Sin gáhrú mar se ón bhuireann atá os ar bhór gáirin san ar na graficí gá a hrú déanach go ibre fehead trí dar a tréinear istigh agus ibre seachtaíag Mícheál Carúil istigh agus ní bheidh ibre a hocht Mícheál Carúil a dulcan Páirc in éachar agus caiigh ó sin ó Muineachán ó chumann in iscín caiigh sé siúd gansaí ibre a hocht más gála teachtasteach. Tá sé go maithagaigh a moment's silence in memory of the lifelong nGall supporter Paul Sweeney from Domhnaigh. Nómad Cúnis an san ón Cluain Paul Sweeney agus Also, we remember today Michael Lester. agus gúra mar an dronóg do chéine bhín go bhfuil fear RTE na canna blianta ar fada gobar leis an Sunday game Michael Lester I mehéir lína fíringe ón bhaidin leis so sin Paul Sweeney agus do Mícheál Lester agus sóra siarí den mechta go bhíh Nómad Cúnis a grínis. Nómad Ómas. The energy troker, the moment of the kingship. The energy troker, and the Arana bhíon a chana ag Aoife ní Hiarnaigh ó Gael Rúcha. By Aoife Tierney from the Gael Truant Club, and she's proudly represented the club over many years in score competitions from a young age. She's delighted for the opportunity to sing Arana bhíon, and she wants you all to join in. And this Aoife Tierney agus Arana bhíon. Thank you.
Anna Wiener fadan son o ifan I hirnig o gael trúcha agus staid fada agus ag gumman ciana le scór an nuas hanna blianta agus sin cantar go hálagan san doing ag ife tíirní. Agus na fórninis a dul siar na cúlathe cúlú na tasa dul chun cín be mi régle tas nó mar a derim léargus agsúil an dóiran seo an glahas agus an dora níana sé piúchtifríochta do Muineachán reis siad san síos de reine dó an líon se chuin ach de cintóg búd a gún nGall en of de cintóg sé áitdóibh ag glethe canis an tratha an duine seachtainna se chuin. Agus níos mahalár na Páirc tá Jason Machaí de gún nGall agus ina hánta santa canló galachór de Muineachán túra mé fuin dún nGall agus an cléthe a dul raig sa cúlacha santa Gavin O'Mail Ranna an lína lán cúl Chéilán mac Colagáin Brandán mac Cóil agus Marco Corín an lelíne ónbán ó galachór Chéilán mac nGall agus ar héad na lábhí clé Sean Martin an fell ar a dalamh agus seo chuing Muineachán a bris leoha ar a giadún sí tá sé ag finán ó Caroláin finán chahan sé an pesamach ní có lechaíleis ar héad san na Páirce agus an san ceann díreach go steach an dro an lína lán tosaigh ach raig an ceann san an gardan lína cúlan sanach tá sé feite ag dún nGall sé teachtamach leis tá sin gibert anna gear ar fad híos an san agus Muineachán ag géad a flúcha stig sa chuinge sin fós an sellhach meadacha óginine go duine go feinach ag géad an bharna dhéanamh le teachtamach agus seo chuinge siad. Díanta go an Babhta san díanta anmhaigh dún nGall ní héanúna go bhfuil ar bhór an Tighearnach dul chun cín inis go fada leis an lína lár bíl pas catisteach go fan le Pála héir agus éisiúda an chastan na Páirce. Géirig an Páirce lehanú más meile a géirig an consultóí go mead amachánna chéile seo chuing Chéilán mac Colagáin chun sin pasan siar se le fósig dún nGall agus an brúchan tá a go ríisnis ar éimeil an stúbhúr tagann sé go fada sé milliún a díana go maiisteach an dróchúil agus an chuín tóca go slachfar go siúd an san tréis nómad go le. Díanta go lesan san i gréadúir feinach nuair a bhí gáis agus an san an frihúnsaí tapig nuair a doscail an bearna. Lár na Páirce do gréadúir de gún nGall inniuh tá éach fáidí os na Calabeaga agus captéan na fórne sné Mícheál ó Longáin ó cum an naomh Mícheál. An cicamach na tógant ag Rory cáile Rory leis na cican na fada ceann sa tití lár na Páirce lár de leotha an bhí sé feite ag Chéilán mac Colagáin ach Bútearnach san ag Stefán ó Hanlúin do Muineachán. Seo chuing Stefán agus chasnú an líne 65 méadar fós a dul raig chofada leis an líne 15 clíhanach go maithamach a dro an taobhile an taobh líne hallwing fós an sellhach choró gine go duinecha. Beidir sásta cúlú siar agus an spás a géile agus bhfuil beidir cuidiúir daibh tuairt féin gan fada búlta go maithanúir sin ag Muineachán agus is tóilm go bhfuil an ceann san Harris an Drasnán cúlín ma an Babhta san ag Muineachán agus iad a dul chun cín agus le cícras agus an ceann san feiticha. Cíceamach is le tógant i Gavin O'Mail Ranna. Gavin, well, lorg den éigen chun an raithí anamh dó. Níor hena sé go fóil, lach go lár na Páirce agus feite ag gréadúir sin ceann deasan san ag tíorchaile agus iad a dul chun cín a ríis henig cúlína bhána sá cíana bhín agus seo chuing Chéilán mac Colagáin a brú chun cín chasna an bheirt lár Páirce sa glúiseach éamach fáidín agus Mícheál ó Longáin. Anna chuid an saol san áil a bhain leis an stíl peile seo atá ag gréadúir ach tá sé éifeachtach. Bhfuil go fáil le chluthe canis na héireanna na rig agus be siad a chluthe canis an tratha imlíana má bhún siad an sainmh. Rís teachtain eistí éamach fáidín. Fáidín isteach sa spás a dro captéin ó Longáin Harris an Drasnán cúlína bháin an Babhta san lámh amháin Tráchtaire ag an réitúir sinné an fear Ciarán Anata ó cum an naomh éana ar an Naomh go gúnta híróin. Cicamach is le tógant ag Rory déan sé fada ach ní léing an san an zacha leis ach beirt ó gún nGall. Stacha lár bíl tá sé ag Peadar ó Mógáin inis Peadar ó Mógáin go dtí Pála héir
Trasna na Páirc a sé siúd tugann sé dí ó Langáine capta in na fórne a sudar trasna ríis feire timpplair cad a dhéana sé leis taíocht á lorgaige taíocht á áige. Domhnaigh cholína bháin chun cín. Gwe is beag gwe táánach má tá sé an béir goach sé lena gúlah ag buchalí Muineachán insan ciad le an sagus é séad amach a dro cúla bhóir. Idóir agus an siilebach a meadacha luach anna bhóracha an siilebh ceansaigh Pedram ó gáin de citóige go dí póla heir ó heir a fear timppel sé trasna na Páirc a ríis. Mar a dinim caihann siad féine leis agus iad a géirigh an bhearna oscailt agus an bhríse tapig. Ó heir ríis an 3 uair sa glóiseach seige tá chun sin pas sirdí ón bán. Ón bán sirdí Cluain mac Cluain amach go dtí an Cluain ar hevel in na Páirce tá sé díreach las mad an stúr, díreach las tíganis. Díana bhistechar a gúil díana go mahan saige tíochanil agus ána bhile isteach a gúil an agig. Bhí dairig le rúring ó begáin lámach ar léthe a bhí an numarcha chóchta insan passan ar insan siad féin gur chréachtaigh sé i gúil an agig. So sin anna hús an istas na cuairtóirí cúlas gá cholínacha gan a cholína bháinnig go fun baile agus cad é chuig nómad go le imirthe insan clethe go ríise. Ceann fada amach go lár na Páirc a ríis an áirde leotha Páirc gairí fearháin teachta nuas leis agus gansaí buí agus lasach a habhigh siúd sin é Mícheál Langáin anna glúiseach an saríis ó Domhnaigh spás a goscail suas a meisiad sásta le cholín an uairse meisiad sásta le cholín agus ní héanúna go bhfuil rúirí ó beagán a fiachant amach í na cosantóirí agus é ráile chan éad na féilih bheith beagáinín níos déine agus cumad suas leis na tosathe a héana trí na náid a héan. Rúirí raibh sé go taobh san na Páirce. Níl an réidir a gobar a gart nó níl an réidir idir na himimeóirí agus an chulbáire agus an cicamach níl sé gobar a gart an gríise bhfuil a gansan am heach haris an déir lína tóca go tapig. Ig Muineachán agus iad a géirig brú amach mar déirim slúd a spailthe agus nuair a bhíon rá ar iireachtaí na fórne bhfuil de an á bíon luchtaíocht a láidir agus is léir go bhfuil Domhnaigh tréis taistil go láidir an sa go clúnó stránóna don glethe seo agus Muineachán déana go bhad an a réig os córa cúil sean sa cúlan sacha agus é báte go cúlan agaigh sin lúiseach le dearmh í lús a bhain leis agus dairí leotha tá cúlathe Domhnaigh a oscailt an san go fuirist agus is tólim go bé Andrew mac an chuile a chur go cúlan agaigh gé ach heine sé sin ó cóimar cliste i Mhaoir na Páirce a chríochtaigh an san leis a gúil san díleach Peile ríis etra Domhnaigh ar núnsaí ó Langáin isteach a lár bail tá sé ag Marco Chorín ón Blachán lia mar trasna na Páirce agus seo chuig an Mógáin ó Mógáin glúiseach réig gréide óra glúiseach ar Domhnaigh a glúiseach réig déanta go mahansa fós an dul chun cín agus an ceansan búilte ag Jason Macaí haris an drasnáin í go leor imimethe le déanamh Jason Macaí ó fuair sé an felsan go chuir sé haris an spot a dubhansa. Cúlán atra cicamach go lár na Páirce fearó Domhnaigh agus imon na seilehríis agus tá conlaigh an brú chun cín. Cinnte sa Cluain mac Cluain don isteach go dtí Mícheál ó Langáin agus tá istúra agus an tróú na himimethe ó lár na Páirce mar íonach é an captaíon má. Fós a dul chun cín seo Cluain fud taistil ar siúd fós a dul chun cín bhí sé an lína fethe méidir cail sé ach dairig leis an tasachar trasnan san chun fada le Pála Héir amach líon taobh lína tosnó siad a ríis. Cúló siad go lár na Páirce agus tosnóigh an glúiseach a ríis. Go fada le ó Langáin bhfuil sé an passaúirtamach go fada le Jamie ó Brenna níl go fóil Jamie is seasamhan sa ar an déobh sa go féineach agus tá siad imeach sa troile níl inis an Tráchtaire Jason Macaí i bhfuil a ceithrdí ar a grimige ag imirt a lár na Páirce. Éach fáidí dul chun cín isteach sa chúine le siúd. Domhnaigh mar a déirim anna luchacha
helf na Peile. Dianta go nesan sunnig sé milliún, agus isteach a dhéanamh aige, cnátarrád aige, agus an réitúr, fearhíróin, agus an dála bhar rollú aige, a rá gur cumad sé an fel ráda gan éimirt. Agus sechuing, I bhid a fehead sí Muineachán, dana trénar a teachtamach rúthran is, go dahad slach dianta aige. Well, Tighearnach gur chuidir nún síd, bhí hana rahar le cúil an ceansan isteach a drón cúilach an cúil. I gáinín ráda, cúil báire, sinné gavan ó mé lenig agus bhailiú ag fearnaimh náile agus iad sásta bidú amach ón lína cúil fad. Saul go taobh eile na Páirce, isteach a lár bílin is, ceann go dtíon taobhsa go dtí ó Longáin a ríis. Ó Longáin ó cuman naomh Mícheál, an pascan cín tucha gisisiúdan isteach go dro 6 milliún mac a hagann siad ón bán isteach a lár bíl go fada le Marco Corín agus a ríis an imirt a lechan amach ag dúna gáil an támar fad an a rúthar dianta an báta san ag ón bán a galachóir den é húr go fada le Cluain mar Colgáin dal an nún sa ríis siar a hagann sé go dtí Mícheál a Longáin ceann a gáir. Well, ní feicás mar gimi sé amach ar hebh na láimh lé agus an seansan me lesra a gún gáil. Ach be siad sásta, mar a denim denómad go le imire in san chiad le agus iad sí chúlíonú cúl blan chun na mahasa. Agus an fersan sa chúl ag Muineachán ón bhó roirí a beagán, well, bégan dó, ceann amháin a bhainteach ó chúla nanga anna as an ceansan toiste go húntaige má se chun Muineachán a chur ar an nónsaí Saolan David Edinburgh, Stephen O'Anlún, i déanamh isteach ar chúl hir chun fósadal chun cín, bhil sé buintúig anna í hala mór fe second and son ach a déanta go maith fear Muineachán chun an ceansan a bhócht internais. Amach a héan siad san leis go fada le dizí Mhaoir agus cáir gan san bhí sé leachpínim stola mar a gceann fada chun sé ceansan amach gur í fearm na hadstad Mícheál ó Banagáin captéan na fórne a líisteach a dhéanamh ige an ferro a bhfuilin chahan sé timpplaid tagann sé ar neis go dtí Domhnaigh Garlan go dtí ó Banagáin a ríis trasna na Páirc a héan siad I ggéirigh an bhearna san oscailt an támar fad tagann sé go fada le Andrew mac an chuile an ceansan búnta ag Andrew agus búnta go deasige haris an trasna an scórma imirt ma có-imirt Allianz san ag Muineachán ar dyna o'n imirt atá feice go uha in san chiad dráin a diag is dechar a dhéanamh mac chunas go bhfuil hís in íochttar Roinn a héan gan éon chluiche éachar bútacha im líana sa tra. Fósadal an nónsaí an ciceamach bútacha agus iad dul raig an san go fósad déanamh isteach an ghúil an ceansa leis an gitóig trasna chúla héad sé tagann sé nús an lehan san cúla le dianta go húntaach ige gavan ó bhfuil rannig i gúil hir chuna le Babhta sanach béidir go skipta den ális gur úsáid na cosa leis an gceansan na bhlacáilecha ben éirí níana sé éonmhad a Muineachán le cáisih mar tá imirt leanúnta raig agus dúna gáil agus sellmhá lár na Páirce titning ceansan na nuasan san os na spéire ní raidí le chéalan machaníl an ceansan na chumad is tí san imirt agus an sellmhar neis ríis ag Muineachán is deachal ár mhuile hen sin Babhta san tagann sé nústíí an círe go dtí Ceadal ó Galachóir go dtí Fionnán ó Caroláin cúpla nómad má hanis i Muineachán le tamlín beaganús agus iad líisteach san obair dara trénar chun san na lár na Páirc inis dara lína dada cúig méanú ceann fada isteach a dróin lína lá tosig nó mar le déanamh má se I go dosaí an Babhta san agus tagann an cúlbáire tagann gavan ó mé rannig amach is tosnaíonn sé frithún síile do gúna gáil. Trasna na Páirc a hen siad Jason McGee a hálan san duine amach dulcan cín fósadal raig 10 méadar diantaige an pasisteach sa spás an spás san líanta ag fear sa gansaí buí agus a siar a hagan an achúr sáil a ríis lína chu trasna na Páirc inis trúr ber séisireacha a tagan na Cluain mac Colgáin na dul raig Cluain agus an sellmh fósaige brúachar inis siúd siar a hagan an pas agus tasná for ríise.
Cluain sa haar héile isisicha, tagan sé go fada le Póla Heir, an lína 65. Casan sé siar, agus an san chun sé pas trasna na Páirce. Raigan is le Domhnaigh. Dulcun cín diantan san ag Pedro Mógáin, chun sé pasan siar lena sé héine raig, agus sin os tí sé milliún trasna acha. Tá siad sásta casa amach, agus tá siad sásta tosnúríis, Marco Corín, tíanaan ceansan siar grí Póla Heir. Ná bachla honnaid, ná bachla hifricha, an iminíonn siad nach éan cúige den Páirc. Éach fáirín dulcun cín do géad ornis. Tugann sé pas a raigan san ach an réiteoir den dúran gúir sé sun sa grám agus is stólam le an ceart ag an réiteoir an Babhta san cic séir isteach a bheith an do géadúir. Híal chun in Domhnaigh agus sé Mícheál le nGall dimí chun talún an féine hócaigh an ceansa. Tá sé idir an dá stúa má éiríonn le sé sin a chur se drasnáin beag puinte bháine. Stíl eiste go haige casta an gúil sa a hasnéon sé agus an san ceann san léite agus tóiste go becht chuige se drasnáin. Tá chúiríonn níos etar a ríis héana ceair le héana dó. Ciceamach le tógan de goróirí an bhíons na súléir nach úntachan rud gur féidirling é sin ará tréis an gíre agus an dá bhí dénach go chahamar an sa hanéiring. Úte go mas an éiring Domhnaigh an Babhta san Jason Macaí mar a derim cehadí a gá cahaige ach é gimmerte mo lár na Páirce agus le ír dásáí. Seo chuid Domhnaigh an nónsaí seo ceann anna bharíis agus iad an tactríd roiiris den náírim agus iad an tactisteach Cosantóirí Muineachán Róscail teirfad an ceansan an teacht ó Conor O'Donnell haris an drasnáin ach tagad siad in éon ráirt a bháin le chéile agus iad anaiachar le stoppa héana cúig le héana dó trí chúlí netara. Sé nómad díag methe ar an glogan sa. Ciceamachchanis le tógant go lár na Páirce éirithe Brishan Babhta san fighting Muineachán agus Raisiad san ar an nónsaí ar hevel in na Páirce. Tá sé fighting san ag Fernando Caroline siar di Desi far a timpplair agus an san an pas láimhe tu isteach Cuinever an módíir churíis ige Muineachán fer a brúisteach ar an gúil ba buntáistan tu den tosíon san ach an adóg sé ag an réiteoir agus cic sé ar isteach a bheith ann do Muineachán. Sé nómad díag agus 52 second de tá methe ar a glogan sa. Agus an ceansan is ag Muineachán agus fer a dahad slát captaíon na fórne ó a bhfuilinn sné Mícheál Bannagáin atá leis an ceansa a rialt. Cailtíreach os cór a chúil Áda góin pénéing agus crín leis mar tá ferachót a bháin i cruma chun an bratbáin a chorp a lúsca. Héana sé le héana trí. Ceann garad tócha ag Domhnaigh teach leotha, Domhnaigh teas na héan siad, Chéileán Machaníl, siar a ríis, Éirig slí anamh teachtamach an sa henis, díana go má. Langan, teas na Páirce héan sé, fear ina éanair, dlan, hawl ar an déhile do Domhnaigh agus iad a brisach an cínan san na tucha sé ar neis go fada le éamach fádín agus an seilifige well, ag siúda gomach beáinín Tighearnach go fada le Chéileán Mac Colgáin go leor den félimara ag Chéileánach ní mar cosantóireach in san tríon láir agus os a ciúna ríis. Glúiseacht má heileann sa ó Domhnaigh le dulcan cíine ó gcuine go duine an pasadal a raig más cúlíné sin scóra chuthe. Anna scóra fad an Babhta san ige Domhnaigh agus an bhearna ríis a hoscailtecha agus tá go Jason na fuair an ceann san fuair sé le hans agus thóg sé Héana 7 le héana 3. Rory Allianz na súléir. Ceann san fada Beirt ó
Da hef y gairi, dyn brisio ffeitio, eich ffynano Caroline a dy Muineachán. And that can issue the Lina, Cassan Che Temples, Cassan Che Stack, Sarah Hogan Chen Pass, with Cattle or Galacor, Sheer, Goody, Mihala Banagoin, or Banagoin, and Makadi and Cleahana Rish, Pelda Simon to get Shocking of Banagoin, and Ruhara Lanon to get Council of Woolish Stack and Draw, Cooligac and Council, Backlash Deer, I guess they're Voliager. Gavin O'Millanny, attacked the Mach about this up. Das na Connolly. Cocker she get a Lucian, get a bugger, Macadian Tevlina, Farana, Howlands, and Danny and Shishin, Lim, Luck Lanona, going owl, Connicader, Grev she, Creen, Agus Grev she, Grev the Sula, Ruskell to get in our relief, and pass on the Curvalis, Cock Creen son. A ride low Hanish, and either dull Coffal Lorna Parker, or Rasno. Along going a reach. Tighearnach Babhta sé go bhacht tugann sé éon sé córan bóta san ó Conor O'Donig, sé fearchan O'Donig, an leis ríis an sa cofada le ón bán, bhí ón bán a cuinever an Shadow Hogan, an tanda bhfuir do hol sé, is a chuir sé hanis an dasnáme, scór ma han bóta san ó ón bán ó Galacor, os na Calabianga. Rory attacked the back of the Lina Fehemeter. She didn't go minic and gets a claggadisha. Didn't know their fad, coolest of Cluain, Coronarding, Domhnaigh, a hand and tree at Muineachán. I was Rory Fiakan to Mac Fen Bar, Carrish and Babhta. Lord in the Shats of Temple, Can Moran, Roinn, a Risha, could the Tevlina and Peile, Commandistic, Idaho, Commandistic and Gideon, as Sagan Johnson, or Nashko Fadl, Dara trainer, the Muineachán, attacked the Mac. Cofada Leshon Stua, Sheerish, and Pass Didden and Son Goody Rhino Wheeler, County, and the Staxis Pass, Ross and so, Tientagama, Farwina, Tientagama, and Babhta and the Fernando Caroline, I can see the Dulcan Keen, Tagan Shagudi, Aranok Kira, her national Rish, Griffanon, and Pass Talker, last year, Bjagna Kiltig Muineachán, okay, a course all to Fayera. Agus an ferratach chasna Babhta se is se Oisín mac Roinn. Oisín, Goody Dahi mac Garland. In Tevel in the Páirc, Shanson Sahig Muineachán, Shansi Garland o Kira, ach an Council me Lashtir agus Lasmo. Tokamach, Goody and Tevline, and Tevel in the Páirc, and Farrin Einer and Son, on Gikamach. Stúma húring Shachas Gara, ach Kidor, Sastanish, Durgal Sasti, Brewmac, Browndown Macholan, son, a Carulish and Losha, to see it Boka, Cofada, Lorna Park, and Shakas Lorna Park, Chasnaka. Chasna the Park, Ancient Son Lesh, agus Yoig, Marco Colleen and Council, O Follow Hair. Agus couldn't check off alle Conor O'Donnell, Lenagon, and Peindle can Kina, Yanavaka, Akian, a tall style, and Tomer Fad, Paula Hair, Rish, Paula Hair, the Mark Chasnag, the Antesa, and Lina Lassig, Glushikta, Tagan Shaggy, Padaromo Goin, a Southern Chast in the Park, and Nurhogan Chen Passowing, Kim Jim McKengus, a he's home, and say, a get tour to Ordach. Well, nur han toch een kiener heen hoek, de heen tree, riv laham, gus katafak, as a kid lanish better, Chino met diagnummer sin, shoko in gedor en nun see, Conor O'Donnell, Gierig Spasser Prahu, Pastor Kunga, the McFarlane, a nation son with Jason Mackey, can ook any vinige, only can't you fight it at all. Schnell definiert the stolen, in the four negadisha, Dorian, Domhnaigh, La Hansel, have a one, Tashi Toka. Heaven in the Park, Kuplakion, Kura, Amach, near a Pringanta, a last modern gule, I'm aiming here at the Muineachán. I guess she ain't far when the Courtori go cool blank and Keenanish, a hen and ale, a hen and tree. A Macalar in the Park, hello. A Gachang guidee, I can bet or going all the tax slacker again, bet to Kashita, Eradalav, I guess an Immert Stadahe, Igan Ray Torres, and Plug Stadahe come up.
Tas nómírin san ag fehead trí a dahad a trí nó a has nómírin í. Jason McGee, aire henne hasaf. Gan tan na linne stórin a méidir éach fáidí na bhean. Tá sé siúd aire coma agus well cé go bhúr Muineachán an brise ní began sellh ar neisiúcha sanach ní féin le scóráil gan áras. Ón íireach san bhíorvéis sé I bhír a cúig gúna ngáil a bhean ón bán agus ón bán a duldion taobh líne. Bhí tasna ríis ar aigling Muineachán ar an nónsaí. Díanamh isteach ar a chúil gúna ngáil fós na dulcan cín chofada leis an líne trí bhéidir díag an son an plócha agus an son an cúlú tagann sé go dtí Fianna Caroláin Trasna go dtíon taobh san an bar tá sé ag Louis Kelly lena Haris an Trasnáin ceann breisiúltaí an Babhta san do Muineachán dúsáid siad an ferbhreiseach an é sin chur Haris an Trasnáin a héana ceathir inis go san a héana é ag dúna ngáil agus cín go bhfuil ón bán ar neis ar fárt na himmartha áil an de bhile an bar an cicamach na tógantí Gavin ó mé lena Cad dhéana Gavin an Babhta san tá glúiseachta tá stálaigh an lámh crochta go réiteoir ará leis brostú go taobh san na páirc ar raibh sé agus díide amach Haris an de bhlíne agus Muineachán inis le ceann tappa go hógant Fianna Caroláin isteach go dtí Stefano an Loin, díire ar an lína 12 méidir fós a dulcan cín agus in dhéag tá Seán Martin fós an díanamh ag ar chóil go na gól! An éimar chóil! Stefan ó an Loin, fuair sé an fell am hallar na páirce, díreach sé gur a bhéon dain sé na éon bhélán ach lean sé leis go chuir sé sin isteach go cúil an angaigh agus, well, nuair a dheachaigh Gavin ó mé leanaigh siar ar an gúil san Ní henóigh an méid a chiigh sé an mar is an cicamach a dhéimigh díreach Haris an de bhlíne is é sin éon an díomháil. Steach anna cúla a héag Stefan ó an Loin ó ruchar ó cúla an agaigh. Seachaigh an in baile ríis. Dúiseach mailecha seansa chun bhearna bhúna níos mó agus é sin diantacha. Dó a cúig sin éon díag a héana né sin dóíag ní le cúlína bháin etartha. Agus cad é fága timppla déómat bhfuil néómat agus písí lena chuis go dtí lehama. Nis, caithigh na cosantóirí boga agus seansa thuairt don gúlbáir Gavin ó mé leanaigh an sainis a fiochann amach ní léanga séir. Lámh crochtaige réiteoir ará leis brostúiríis an ceansa go lár na páirce a ró siad bhfuil hí tairings agus strachailt arsúil an réiteoir den dúrim go raibh a buchaí Muineachán ceantach an Babhta san agus an cic séir blanta ar gúna ngáil agus ar bhíáil ó langáin. Bhíidir breachún pórdach agus gá chúil le spárálacha cúpla nómat a hin. Bhí a cúlína bháin etar inis dó cúig na héana é. Ó langáin feile timpplair. Cad dhéana sé, casa sé timppla agus raibh sé trasna na páirce agus cí sé bhfuil fearr spára hálan san ón bán na stáil me bhíán. Ón bán agus é siúd ar a chúmpórdan is ar a bell agus é casa amach agus a casa isteach an fearr a ggóling an plas a ghlacha agus é dulcan cín dianta go an Babhta san ag pedar am mógáin seachaigh isteach a dro chúil an áda le róí faoin Trasnáin dianta go ag an gúlbáirin san ceann dain séireach mar a déirim an gríons na súléir an ceann san na titim ar có iad de leis an Trasnáinach dairig sé agus hanig sé anús leis an bell ina ghlachaige siúd agus seachaigh Muineachán ar an nónsaí a réimhin in na páirce rion an túil a dulcan cíndóibh. Fáilisteach an san sin é Andrew Machan Cile fós seansa linsa ag Muineachán ní bheith siad an cíine bhar an tríú cúil tá agus bég agus tá isteach an cúil an agaigh well Cí sé sin áganín bog duine amach níana bhéige is sú leis ach de lean an lán cúlaí osna sé glúiseach bhí sé páirteach sa glúiseach níos an fuair sé an Tighearnach agus go toban tá Muineachán chun cín an tír cúig sin cehadíag le héana é dóir. Cad íon hiige dúna gáis an núseo siad Bhfuil tá dóhin amach nómatú mar sin go le hama béidir chun ceann na ggóáil ar neiseach bhíidir gá chúil dan chun cín agus inis an siad gá chúlín na fánig.
an ceanna de bhína búilte go maith ach an ceansan a dul lasmad an gúile sné nuair a bhíon rodí dul go maidid téanna Kingston Harris an drasnáin ach ní raibhrá a díreach Jason McGee an Babhta san agus an ceansan methe ar thaobh na láimhe clé. Fethe hocht go le imethe ar an glog. Ceansan ó Rory She's Larbeel, Nardanoha, Brishton Nosig Muineachán, Búltaríis Muineachán. Well, nor a bhíonn siad a gúmpar na Peile isteach an drog úl croíonn siad na hoscailtí agus na Barnaí. Díanta go maith an Babhta san ag Tighearnach na tuairt féin spreochach. Ceansan beidir numracha dul bhíon in san iarach san agus tá chail sé dar thug sé dóthain ama chun an ceansan a chur isteach i gceart ach mar a deirim. Beg na tosathe sásta leis an gcéad le do Muineachán tá na spás naimse chu tí cúlacha dúna gáil hosnig an tróna seo bhar a tratha séach le héimreacha Cericín búte ceanamháin caiilte agus ceanamháinar cóscóir na buinte go mar atá ag cíirí agus na cluichí tasnú tróna ar a lehuirta éis trí na cluichí gréir go náras ag an am chéana ar agla me chéan ceist fé difríoch scórála. Muineachán ar an únsaí díana go maith isteach an drog úl réiteoir fein teachtas an clion san seo seans do Muineachán dul an cín ar ríis an ceansan búilte agus búilte go maith as duine go Ryan Wiley a thógan éireach san as a chuirn ceansan Harris an drasnáin ach anna scórar fad ag Muineachán as díanta go maith. Garad a ríis ag dúna ngáil. Seilebhacha, tí a séis an cúidir na dóiag agus an lína briste go féire tablan is seo chuna cumnéis in uha agus líad an brúchan cín tak an Tighearnach go dtí éach fáidín trasna go dtí ón bán amach go dtí an Tighearn fearrá gúna ngáil le a dalamh Howland san is tólim go raibh chéile anach colgáin a fuair an buile déanachan san Neachan réiteoir snéicíán a neta neacha sé paimí ceart leis a chan seo chuin dúna ngáil víidir a brise leluas an Babhta san ach ní éirí leotha an bhearna ná an spruch a bhainteach tasná siad agus déana siad a chóirsáil a ríis. Póla Heir, go leor den fel feic ag pól sa céad le mar sais nascidir na tasathe agus na fir Páirce dulchan cín a ríis Canar O'Donnell siar a hen sé go dtí an fearsa chuaine eile sé ó Muileán go dtí Jason ceannaíon garad chu neistí sé agus é dul neistigh den lína 15 méadar an ceann san a gceith fós casa timpeall agus ríis is tólam an Babhta san gur Jamie O'Brien atá i gceist teachtas na Páirce pas go dtí ón bán Rimmelis an lechircil isteachchan san ríis ón bán an seilehríisige an ceann san na Tráchtaire bhfuil ágann go duine Jason Moore, Jason Ard, Jason O'Chordúh, Póla Heir, Jason a ríis. Ferabhain go gaige, lehearna feiceige, lábhcrochta go réiteoir, tá seansan saige tóga sé, raibh sé féin dá faointe, bhfuil sé feitige, tá sé feite ag Jason McGee. Well, an dá lábhcrochta ag an réiteoir, an bratanáiste fallóin, de bhís aige, nuair a luas a chur an réiteoir a láimh an áde go raibh an buntáistige, thug sé féin dá faointe, mar go chuma leis, marach sé bheith amach ar héan na láimhe clé, gach an cic séireach a níos an éiring Rory, teachtamach. Cehardíag is le cúigdíag, an áde loa. Muineachán agus an bhrisise feitichas an Howland Edinburgh, Seilebhacha chalís dianta. Agus beag cic séir tapig na tógant is ag Muineachán, well ní fér le hogan có tapig san, mar tá siad an gléachan níos ar Rory ó Beagáin. Well, cic gá faointe díreach feiceagaing ó Jason McGee, bhfuil Muineachán chun é sin a ragart le cic díl, hí Rory tagamach go fan le lár na Páirce nar a thugann ceann garad agus inis ar an únsaí atá siad an ceann san takeín í Desi Mhaoir ag irrigation i fiocasús duine leis ar an tanna iirecht siarach an sé an pas
Muineachán, fós gan cín, fós an Shellivacha, tá sé Anno Círa, trasna na Páirc ag siúd. Gán nómad go le nómar sin fága le himmert in san chiad le. Fós dul gan cín, Dolaraig, tagan sé ar neis go dí Andrew Machan cuile go hard ó Andrew Harris an Brasnán. Scór ibrithe go má, agus fáide aspaint an Babhta san ag Muineachán, éana héindeag inis ag Domhnaigh sin ceithre chúlín diag, 3-7, 6 chúlín diag atá ag Muineachán an in Allianz ag Cluain. 2 chúlín chun na masa agus well, níos lúna gáin ó, man fácar an dogan cansan búte ar neis ag Muineachán a ríis, ag fós an dul chun cín, Stefano an Loin leis an Gjansan, ábhóla gach an cansan dul lasma, lágíireacht an áiríh, anna cúil feite go an Loin, cúpla nómad a hinag bín lágíireacht agus an pléis a díireach is a bogasteach san nómad dennach, tucha cethar nómad ar an glogan sa chlár a scór Cluain. Hálan na bhfuil an Páirc tá ceann garid feite ag gréadúir, 2 chúlín chun denig. Agus iad a teachtamach bhfuil beag ceistena le cur ag séanas mac agus ag lehama maiall na bearnaí a doscail Muineachán agus iad a dul chun cín agus an hebhfuil in na Páirc beag Gabriel Bennigan ní leis sé siúil cóg sásta san leis an scígar imig Chatsás gáil a cúil agus a ceann san búte go cúil an angig. Bhís an ágar an ceistena le flagart ag na cúlathe ach ar gáhéad na Páircin atá na ceistena san le coragus le flagart inis agus tá gidóir gofa cúlín amháin chun cín 3-7 sin séideag a 2 héineag sin 7 ard scóráil agus ard lethe insan chiad lehansa an bunáin séite agus an cansan well, búilte áris an chasnáil le fearag go stóilm ag Rory ó Beagáin an san do Muineachán ag lehama víidir ar a sáhín só ar a gúmpór hanig gréadúir don Tighearnach agus mar a hála hanig sé chasna agus a steach go cúil an angig is stóilm go Jamie ó Béanáin a chur an balagar an angach an san féire agus iad a chorpa. Cé go rád an pórdach Domhnaigh nó a bhíidir sé chúlín chun cín i bhíidir 2 ceann le fánig an san ach an san cin dennach beagnach na híon le an cúlsan ó Jamie ó Béanáin. So, sinné, susan sa hagaing ar Páirc Tighearnach, 3 cúil na 7 chúlín i go bhfuil an baile sin 7 na séideag agus na cuairteoirí ó Hiarconil 2 héineag sin na 7 ag Domhnaigh. 20 boys working areas such as speed, agility. Rís an teachtain eistí éach fádaín. Fádaín is teach sa spás, a dro captéin ó Lungáin, Haris an Brasnán, cúlín amháin, díreach leis tíganis. Díanamh isteach ar an gúil, díanamh mahansa ag Tighearnach agus bhfuile Eisnúisiach sa rís ó Domhnaigh spás a goscail suas a beisiad sásta le cúlín an uair se, beisiad sásta le cúlín agus ní héanúna glethe seo. Agus Muineachán díanamh go bhfuil donna raig ó scór a cúil seansar cúil an sácha agus é báte go cúil an angig sin núiseach le iad dásáí. Seo chuin Domhnaigh an nónsaí seo ceann anna bhathríise agus iad a teach tríd loiris den áíanamh agus iad a teachtisteach má heilansa ó Domhnaigh a dul chun cín ó gcuine go duine an pasadal a raig más cúlíné sin scór a chuthe anna scór a fad. An leisrísin sa có fada le ón bán, bhí ón bán a cuiineh an seathógan an tandahhair do thug sé is a sé hanis an das éach fádaín an leisin san gurí déasach í ceann á chéana bhíige bhfuil le ceann sé feite tá. Sin difriíocht istáil ó san dul chun cín agus in dhéagtá Seán Martin fós an déanamh raig ar chóil go gó! A mar chóil! Andrew Machan cinna fós chance Allianz ag Muineachán ní bheith siad an cíanamh an tríú cúil tá agus déag agus tá isteach an cúil an angig íon san seo seans do Muineachán dul chun cín a ríis an ceann san búilte agus búilte go maith as duine go Ryan Wiley a thógan í an tóga sé raibh sé féin dá faointe bhfuil sé feite tá sé feite ag Jason Mackey. Well, an dálág sé siúil cóg sásta san leis an scígar imig Chatsás gáil a cúil agus a ceann san búilte go cúil an angig. Bhís an ágar an ceist
Began the Muineachán bid Naomh a cahabh fanú no, but going me mis regen is den tanna lehan ein second of one dianta an dó iran agus go bhfuil Shane O'Donnell lever a hendiag tagisteach in ar own ban o galachor dus na connalig agus go bhfuil Polo here in Mehedenbark agus Ferkil cara Roinn Mhaoir is stigen na áid siúd so Gá in hier Connell an de Willenson tagan Cameron O'Duda isteach in ard ivi de fed trí dar a trainer ins na cool do Muineachán wat is da arú dírechalar na Páirc idir ivi an édiag agus Louis Kelly a hosnig le seachtíag lar na Páirc Robbie Hanratty istigen ádsúd an cavan ard de bute ag Domhnaigh agus an fermór cael ard sinné an Lantasí sinné Jason Mhaoir a bhuaig an Council dóib agus a chun an sí golúiad in Santarna le cúlí na bháin idir na fórne seo ceann deisisteach go fada le Sean Martin Cas an table ceann isteach an dro chúlaach Rory a meáin an san chun é sin na bhheilú faoin drasnán agus seo chuing Muineachán. A bhí le fánig le gá chúlaigh trámháin den gcéad lehan san agus Domhnaigh ar a gúnpóir an san anhaachta níorútha a bhhegus den dá chúl san na fuair a Stefán ó an Luin agus ó Ryan O'Toole. Seo chuing an síana siad Andrew Machan Cuile bhí feicála go maithan san chiad le dóibh comá agus tagan cean san nús go dtí ó an Luin an sellbach aige bertin na hímpel fós an dul go gíd seo chuig an rúthar ó lasmad an stúach búilte go háda bud sé fada góid níl irid na fríidir ó ghearra agus tá sé i gaban ó mé rannig le tactabach das na connalig. Amach go taobhfuil in a Páirc an san seo chuigan is siad agus iad ó brú ó gine go duine i bhid a ceir an san sin é Marco Colleen a bhí raibh fún taisteil ar sa chéal agus é brúsú sa meas na dosathe go minic Domhnaigh Colleen a bháin chun cín an cean san teachta nús go fada le Ferkil cara sné Roinn Mhaoir go dtí Shane O'Donnell na henig isteach ag leham a comma an bhertan na dtíon san na pasáil na chéile an eiscudí Jason Mhaoir Cas an table ferní ag sinné Cameron O'Duda ag Jason an sellh fósaige dul trasna na Páirc caihan sé an pasúig an san chofada le Shane O'Donnell bhí sé cuine bhar a pas an san tugann sé an pas goach í an clíoháin Pedar ó Mógáin trasna Conor O'Donnell tá sé Conor inis bhar chadan Domhnaigh chun sé an neis an san é go dtí Even it trídiag sin é Conor O'Donnell ag déanamh isteach do ghéad dúthíar Connell an sellbach améadacha fós a dhéanamhacha dulcan cín a lábhcrocht ag an réiteoir seansan sa an council a chur Harris an Trasnán agus an bheith dianta ag sé ó míleoin. Well, nuair a thug sé fé bhí an lábhcrocht agus an buntáis na tucha ag an réiteoir sin é Ciarán in Etta bhí sé sin tuchaige dus na Connalig ní a bhéon gá dreisiúmantáiste mar dairig le séimeón é chur Harris an Trasnán. Amach go lár na Páirc anna cícin báta san ó Rory ó Beagáin agus seo chuing Andrew Machan Cuile ar an sí do Muineachán. Siar a hagan an pascó fada le daithí Garland. Trasna go taobh san na Páirc agus tá sé ige Desi cuine bhar ceann gá faoin de dóbalte tá cuma anna bhaide an dála an áde ag an réiteoir agus an brataráiste in áde ag an Mhaoir cúil. So fágan san inis go bhfuil Muineachán gofa go dtí trí chúl is snéigúlín 8 agus 8 inis dó dóiag ag Domhnaigh de fórne ar Tighearnach. Shane O'Donnell obair na gapala dhéanamige agus é ag cosad tían san leistigh den lína 3 féidir díag cabhair agus tacaíochta testáiliúig cabhair agus tacaíochta áilige. Agus dianta go maithan san ag an Conallach chun éaló ó Vertica dá chun cín fós an dul raig sin é Brandán Mhaoir chun sé pasan siar féhéar go dtí Marco Colleen a chun isteach go dtí Sean Martin trasna na Páirc héan na Connalig. Fuileach slí agus spáis leistigh den stúamór inis dul chun cín go fóil an pasan a bhbhúla bhfuil sé gá thar na stólim go bhfuil agus crín leis Harris an Trasnán scóra an Babhta san ag marragra agus na Connalig ag glúiseach tú héamháin na Páirc go dtí an taobhile a chun cúlín amháin chun cín a dtí siad agus chun é well tá beagnach istí an cean san búlteach
Neadar Cadvír Siúlan san an échar leis an gigs líine an réiteoir an teachtasna. Ná stoilm gur bhúil fear Muineachán, gur bhúil sé an féil déan gnó a gcuine Mícheál Lungáin an Babhta san agus tá sé gléachadis finán ó Ceallain a caint leis an méir taobh líine agus tá an féil á thuairt chun cíine. Sin é an leiciad méadar. Ceapas an áíirih námé sin an cinenne ceartach sin é an cinenne atá dianta ag an réiteoir gur sé go óngórna fuair sé ón méir taobh líine ar héamh san na Páirce dathíach cochaigh. Tá Jim a fós an i gáte leis an taobh líine a chu. Tá sé bheith achadis nach chuirfar Pinos breise ortha tá banistíocht hir chunil híos fuingan sa caint agus an caint is a cadráil tá an cearú ifigach sní meigi fellí meisteach chun an siocháin go mead atara dathíach cochaigh. Well, tá sé ag míú de Jim agus an canahéamh gur den duine an cinenne sin agus an stoilm gur féidir libh chusin cad a ceapan nach takeíochta agus nach leanóna chun an gáil féin scíal. Seans má se ag fearmhótha sin é Roinn an Beagáin an na chuircin cíine ríis mar tá sé díreach lasma don stúa son gá cholín an son. Trí a héineag sin fé ag Muineachán, dó a tríneag sin néideag ag dún an gáil. So cholín bháin chun cín inis ag go bhfuir an baile. Da had a héan nómad ar an glog agus de second an council garden de líine an réiteoir agus well gur begáín díal har náisi geistan san sésan Mací a dulcaí Jason can sé council Mací Seán Martín isteach an ábín tá sé ige Roinn Mací trastanis lastig den stúa mór chun sé council siar gurí canar O'Donnell casan tépla ceann mór ár fear an bhearlár Páirc Mícheál Lungáin is stoilm an Babhta san seagadáid féin agus anna cholín an Babhta san dó a ceardeag sin fethe trí a héineag sin fethe agus tá beagnach lehuaigh lí fós fáca léimirt in san cléthe seo. Cléthe siamsúil goach chafa rá cicamach tócan san Rory go taobh san na Páirce Joig Desi tá sé fighting Desi ar an tanna iarach fágan sin berte go dágan na níige róas na chéile ach dairig le an teachta bhé leis féine fer a chúil sa chéile an ná cholí rion an túil agus seo chuí Muineachán túil a ríis cáirige san lena héamh an Babhta san a dulchan cín tá Muineachán hálan na bhfuil an bar ceanní dá dianta go maigan go san tóidan san anna féilean san léim sé machaí agus an pescaí chéileán machaníal go taobh san na Páirce gréad an tíorchonil a bogach an cín na gansa glasa agus na gansa buí na gansa gorma ag cúlú ag plúcha as an mílú a séine sig Jason Mací anna hóca le fear chordómh insan chiad le pescate machaí gurí Marco Corín lechaíide bheit a spruchach níiríon ach an isteachíon lína lá tasígtá sé Canar O'Donnell a dul trasna da fós an féileach mead ag dún gáil an passion chuir siar a ríis gurí Marco Corín gurí Jason Mací. Na fórnear cóharach an captéan ó Langáin trasna hen sé siúd. An áras beag an dóiran sa a mo an action ag giún caiiciise ar an tanna lá diag de bhí a brán a gréomhalla ceann sa fós ach mead ag gréadúiristí go scóir a chúil géirigh an bhfuil seat a chrothúil sé búilte go maith tá sé búilte go maith an méar chúil ar réadrómhrit anna chótha sé sin agus na cuairteoirí gofa chun cíad a ríis. Ar a denim an dóiran sa hama ar an tanna lá diag de bhí a brán dún an gáil le chunta an dún Muineachán leis an gábháin. Cicabachadis le tógant ag Rory. Fethe héan le fethe. A harúile is ar an Muineachán. Gwyl the stolim chap gwyl Jack McCann na tachtasteach agus ó sin mac chunmáin ag gymachtamach. Cad a Harlands up, rud ag a Harla am asan imirt hawl ó scór cúil gon an gáil be sé seo sa múlin is, be sé seo an a himúil tá dinimirt
Bhís chunará go gapfagart le hemáíochta bheit nó bhíonar it san daoineistigh sa clúchas ach tá deadúristigh ánach a háirithe. An réiteoir, well, tá sé dul isteach agus díana sé chórá. Leis sé mert méar cúil atá laistír don gúil. Béidir gur hádaíon bhí sa faidir na bhile, béidir gur hála rud éigean nuair a tháinig Jack McCann isteach do Muineachán agus gur raibh duine na cosantóirí chur aithne mar a déan siad. Well, tá siad go léir na líon san tá sé Jack McCann a bhí na lá ceart go leor bhí sé siúd ar a dalamh daire henis réiteoir fós a chórá leis sé mert taimhíar don gúil. Tá sé siúlamach inis cad a dhéana sé béirige ar bheirteach go háirithe agus é labhairt leo. Carta bí. Well, chola mar míhásamh ó luch leanúna gúna gáil ó chéad bhín atá míhásamh cíanna le bra ó luch leanúna Muineachán an leis an gáta buí an Babhta san an cicamach ar litógad ó héamh eile na Páirc mar se. Bhíon chlog stoppahan san dahadig. Amach go dtíon tensa. Tá sé Muineachán. Ferháin chur a gothaige, me chun cín. Bhí gáinín géire teachtarsteach san imirt ó thostaigh an tarna leithin ardíirih. Muineachán agus iad a géirigh an ceann sa bhreamach ón lína cos de ferachúil sa cían le an ferrú a rion ó túil. Agus éisiúd i lád na glúiseachta. Chud é mar lús atá iscin ar héimile na Páirce. Dahad, chu agus sláid díanta ag fear Muineachán dul chun cín. Bhfuil chalíos díanta tá chalíos díanta ó scór a fúil an a ruúthar go dóg an Babhta san íon sé 60 slat ar fad ó fuair sé an stitar ina leithéad den Páirc agus cím go bhfuil Jack McCann bhfuil an fellin a láimhigh siú díreach tacha chun Páirce bhfuil sé chun é seo thógad óna lá stálim go bhfuil leis na fórna chothramú agus é díanta go Jack. Dó cuaidíag anis sin fethe héan, trí a dóiag sin fethe héan. Agus an cicamach ón seanna líne fethe héan, le tógad i Gavin ó Muineachán. Gavin a fada timpplair a lorach takeíocht a lábhcrocht aige. Réiteoir ará leis blastúach téanse go téan san na Páirce. Well, bhí buntáiste na hiirden san ag Jason Mackey ar a rion á túil agus bé Mackey ag an áthaigh an cicamach san go háard san éir is a cuidan gcuidóir ar an ún sí. Lár na Páirc in Isiacha. Fós a dul chun cí. Lína de 15 méadar. Trasna réisiad. Ferra teachtar an ggóling an Babhta san. Roinn Mackey. Bhí Jamie O'Brien na fuair an cúil san roimh le hama. An ceann san éibriú ógainnig go duine Conor O'Donnell teachtar sálan de san Páirc caitheann sé an peas Mackey Shane O'Donnell ag cúlú ach an ceann san feite agus san éibrúchan cín le Cameron O'Dúdas na sála fós de lehansan sa ag dúna gáil isteach an drá cúil ach an lágaíach sa deire hir agus isteach amachling an cúlbáir agus seachuing Rory agus tosnaí an Rory an frihún sí óna lína chúl féin. Ian san éhre cehadiagar tá Andrew McConcuile go til san na Páirce go dtí Ryan Wiley an naisiúníos go siúd isteach an árbín ferile teachta góidir agus Muineachán, well, iad a teach go máil sin é ó túil ceann fada isteach sa spás ceann san béidir rómhúr dul bhí ana agus é géirigh Domhnaigh mar Garland a bhainteach níor éirigh leis agus an siile for naisiúníos leis na Conaigh. I lárbín tá sé ag Mícheál Langáin. Mícheál? Chuna sé ceann san gotí Marco Corín seachuing na Conaigh agus iad a glúiseach go maihanis. Tá sé ag Conor O'Donnell ferabáil chur a gothaige á leanún tan Domhnaigh mar Garland fós a dul chun cín peasala go fada le an Marco Corín siar go dtí Roinn Mackey siar go dtí Jason Mackey cad a dhéanamh Jason
a sé fan spruchtí sé chuoine bhar an ceann dá faoide, ní dóla go bhfuil tá cáirige a sé sin pedar ó mógáin leis an ceansan ach an ceansan cetach go ba, agus sé mé heach gur héamh na láimh lé. An scór mar a bhí, 3-2 le 2-5, fethe héan an taobh, agus dáthach 3-2 díirich methe insan tarna le. Seo chuing, Muineachán, Seilebhachá, an gichamach san, agus iad a tacht ar a súib na sús fan Páirc, tá an cófada leis an líne 65 méadar agus an líne buí agus lasan san ag Tighearnach. Dal chun cín go fóil, seo chuin Desi mac bhard, finána thuirteach san imimeige, finána thuir fé gúlín, agus tá in bailile go ar neis chun cín ceann maithan úr sin ó finána Caroláin, go háir go crín idir na cúlí sa sin 3-3 ganis le 2-5. Ciceamach le tacht ní ribig an scór san an áde. Go fótá sé an áde inis. 3-3 le 2-5. An ciceamach le tógant ag Gavin. Náirde ótah san na Páirc Gúling san Drám an Babhta san Jason Mhaoir agus an níor Jason ach an úr sin Roinn Mhaoir agus an ceansan a túrlingt agus an kicséir agus an buntáiste tucha do Domhnaigh. Iad san na dul chun cín. Trasna na Páirc héan siad, có fada leis an lína 15 méadar Domhnaigh le Tráchtaire, írig ferraim siúd san áid ceart leis an puinte hógant, Conor O'Donnell, Tráchtaire, bhí sé lechaide bhfuil sé cailige, beagnach cailte ach an tacht trasnan san tá míhala ar níhéacha sé O'Donnell do Domhnaigh chun an seile bheith aglacha dóibh. Agus seo chuig únsaí maithne seo sé, cad sé an patsan amach go dtí Jason Mhaoir, go mé das céim das raid sé íseal, ní raid sé néanaid mar bula sé, raid sé gur cúlín agus maíon de henig sé an neis an gúile agus déalaigh Muineachán. Seo chuig íon san inis an bhrithúnsaí, an a rúthar déanta an Babhta san, agus iad an dulcan cín bhfuil buile tucann san de bhí hána benagáin an réiteóir i legad an éimert leanúnta raig an ceansan búlte, ach an ceansan lasma an lámh an áde, lámh Tráchtaire ag an réiteóir go bhfuil athrú a dhéanamh. Sé sin go bhfuil athrú a dhéanamh ar an Domhnaigh, go bhfuil ón Mhaoir i tacht isteach, agus go bhfuil Jamie ó Bléanáin i tacht an Páirc. So, fearcíl cátha is stig agus réalta mar a búndóráin a dul dianta líne. Ciceamach tócha is an úr sin Gavin, bhfuil sé rá gearra, bhfuil sé feite sé búta na sin Muineachán. Cai siad a cuairmach leis na ciceamach gearra san nach fós tá Muineachán a dulcan cín, an trúr stig a chuníos, an pasná bheith náibh trína óhain agus an seileh géalte igus ag Muineachán agus seo chuid na chunaigh ar an ónsaí. Fethedó a fethe héad, tá chun é fethedó mat fácan mar sin, agus seo chuig Roinn Mhaoir, dus na chunaigh tá sé, thar go bhar lár Páirc an tagann sé go fan le chéileán mac colgáin go tréimhin in na Páirce, thar chéileán, na sé bhí sé féidir chuoine mar túr féin spruch, sin bultige ach an ceansan chune, thar sin draslánaige. Cé go bhfuil idir a dó ar a gríomige ní hendacha go hé ach an ceansan na heola go patenta, thar sin trasláin. An cúlmóir tachtamach, ruaí ó beagáin, chud é mar bhbliain a bhí ag ruaí leis an Mhaoir, agus anna bhuacha a gréibhil am sé. Chud a ceansa thug go tapa ag níl, teach seasan sé siad is búla sé pléascaide amach an ár na Páirce, na chunaigh i gceannas mar se, chalíos déanta, seileh ghlacha, kicséir tócha agus seo chuig an nónsaí iad. Cearar ó Domhnaigh le lár na Páirc in an éanair, tá Muineachán go léir cúlathe siar, ní le héan den Páirc a chaháin an trúr a chahan,
Chana fanúin tús, catá dhéanamh go réiteoirnis bhfuil sé chun an imirt a stoppa mar bhfuil fear ó gúna gáil leonte, timppla chuige méadar amach an chúil féin, agus ar a dalamh sit ar a dalamh réiteoir dul siar fiochan bhfuil sé ceart go leor, agus nuair áthas nóméid beagin silibh ag dúna gáil a ríis. A tharú eile le déanamh stólim ar an Muineachán, go bhfuil ifir an néadíag, ifir an néadíag sinné Robbie Henretti, Tráchtaire agus Andromach chun chuile ag Babhta Páirc. Robbie Henretti, the Lord Spirit, Camerjig, anti-Wolves. Chóir leis fós a chur ar gúna gáil. Clog stoppahan sa gan áras, chuige dó fethe atá ar a glogan sa filáthir. Lach aire hena hasaf, an réitú, na siú leis, well, sodar an ish. An kick le tógant ag Shane O'Donnell, amach go an test at an Páirc. Rian Machi, cofal le O'Donnell a ríis, Berta hennig isteach le hama. O'Donnell, rinke trasna, rinke stach, rinke amach, an pass lauven tuchige. Nis de bhí a bhad níos mó beochta in únsahan gúna gáil insan céad le ná mar atáis an siad just dul salsan áil trasna na Páirce. Nenóníireachtaí Jason McIanson a bhí ar áilstáibh insan céad le. Pastor Gúirí seo langáin, ceann deasta chuig Conor O'Donnell in déanam isteach ar a gúil, an dhéana sé lacháil díomhar déanta Henson agus na Cosantóirí agus seo chuig Muineachán in Tráchtaire. Déanta go Hanson, hí Tráchtaire agus Conor Gíri go líisteach í anamh lacháil féhéire déanta agus seo chuig Muineachán. Na fórne ar cóharach. Muineachán an silfachas san inis dahad a chuig méadar amach an na gúil héin. Fear sa bhreis áil an déimhlíne, I bhír a cúideag ar a grim mig Stefano Hanlóin a gan éinge ingeach truchas lata. Tá go cofada le lár na Páirce. Casan sé isteach. Agus tugann sé an pesan san cofada le Aran ó Ciara, tugann sé siúd Domhnaigh beag, casan sé timpeall, sara thugann sé an pas go taobhile a ríis, seo cuaing Muineachán, Jack McCarran an son. Stí a dhéanamh go siúd, seo chuig Muineachán ar nunsaí agus lús a hespáint an socha. Déanamh go mar anna lús ar fan ag Stephen O'Hanlon, fé an council bultige, fé dhéanas agus féhrú ach an council lasma, mór an trúa, hespáint sé go bhfuil an turbo an nuair a bhrún séir ach an Babhta san an council na dul lasma don gúil ar héad na láimhidise. An cic amach tócha go taping ag dún nGall. Tá sé Marco Chorín. Gróir cuaramí cosanta ar bharcin san tanna lem, bhí sé caiise níos mó ama húsan meastan dosa hisací an len amaríon in a lehéin den Páirc ach an imirt in san tanna le seo I gmeacht ó héamháin na Páirce go dtíon taobhile agus cuaramí cosanta le déanamh I Cosantóirí ba se. Seo chuig dún nGall ar nunsaí Rian Machi, isteach sa chuairna héin sé amach go dtí Shane O'Donnell, feire timpeall cad a dhéana sé, casa sé timpeall. Magaí a ríis, tagann sé ar neiscirí chéileán má colgáin, dún nGall, Féinich, Tóiste, Mhaoir, agus tá sé ag Sean Martin, Trasna. Tá anna luach ar an Shelef sach le heise gan na fórne chormh gan feicantana seo chuil Shane O'Donnell a líisteach a dhéanamh casa sé ar an neasóig, casa sé ar neis, dus túra sé an pescaí chéileán má colgáin, chéileán a casa timpeall ríis, go dtí Rian Machi, I ggéirí rudaí a róú. Well, bhí sé an pasúir teach an son ar Eagleis, casa sé isteach ar an gitóig an council amhúla, isteach an drog chúlaige ach lágaíireacht an Babhta san a ríis,
gan é chócht in san pas. Seo chuig an Colmáin Tráchtaire ag caiilte seans ar cúlan sa gcéadúir. Cai sé meach isteach, tá sé meach. Rory ó beáin Babhta Tráchtaire ach Cláin sé fellráda, buine an fellúig, níor a bhéigeistigh sa bháine, her sé isteach, bhí sé ó mé lóin, is tigad a éanair, chun é a róú isteach an Muineachán, ach mar deirem an Colmáin Babhta, bhí sé tar éis ceamma a ghlachan san an iireachtar riadmach í, her sé amach, bhí berta na hímpel, chail sé an fell ar an dalam, an san jéasmach í, chuidirh go tapig, ceann das isteach, de bhris sé go das, agus bhí sé ó mé león ar a láthir, chun í a chur go Muineachán. Ahruel a dhéanamh Muineachán, gohfuil éidir a fethe a thuirteteach snéip rion ó Mucháin ó ghail tiúcha a thuirteteach agus Desi mac bhard ag a meachtamach. Desi ó bhéal a béthe a meachtaí an taimhlíne. Sean an dúras go leor Peile mar a ggéisiúil lena chunta agóchas ina meachtam líon. A cha rís caig Muineachán dul aig agus, well, cai sé dul sus go taobh na Páirce agus scór na áil. An tugad ginn se dúine gohfuil beagáinín féhún ceúireach le fácha. Dóthain ama fósacha. Fuair gá chúl tapig le chéile in sa chéile. Níadar me go le héidir tá stáiliúil sa tanna le. Well, cic séracha, gan éigean, glúiseach rómhach an ceansa isteach an árbíl, be sé se sa múl, tínim do chuna le gairí an fell ar a dalamh, an sé peachas úsaige ag Muineachán níl, tá sé agus Domhnaigh agus déanta go maith an balta san na géamach fáidín. Siníad na níorthóidí slacha a bhún sa hí. Tal chun cín inis, meach go chonín. Tá pepe step na gunlacht rééis a chúl sin. Tal chun cín inis, hálam de bhfuil an Páirc. Có fada leis an stúa mór. Díanamh isteach, túirt fé gúlín, búilte go maith. Stola go le ceann san hanis an Frasláin. Scór bra ó bhíhall ó Longáin. Well, sin canna síocht captéan dut agus é déanta go maith an balta san ag léach Naomh Mhaoir. Trí seachtaíag le trí trídeag. Chúig dómad a hen, bhí Muineachán cúlína bháin chun cín. Ceir cín le fána gnis, a chud is modan na máiste déanta ag an gúil tobisteach san dóibh. Pas isteach an árbíl bhil sé cailte beagnach ach níl. Seo chuig Muineachán a ríis. Ceann isteach an dróna dasathe, an lábhcrochtan san ag an réiteoir agus buntáiste uirtige do Muineachán ach a ríis níor a bhéh buntáiste teachtas siar a hen siad don gic séir. Jack Macaroon. Siar leat a deir a réiteoir tóg an spotta sanna. Agus an uachtar a lega ige ar a bhód, cúlbáire, Rory ó beagáin, a teachtamach. Óna lá, nuair seo, ceann das isteach go dtí an fearláir Páirc Cealló Gelacóir, Cealló Géirí nuair isteach, Rory teachsúls I gáir a cha sé meach siúr mar táin, se le búte ar neis ag Domhnaigh. Rory take go fáil le leislí ag Domhnaigh. Róbháil méidir chun éon tarife a bhaintas agus Rory cúlú. Tá sé take go fada leis an lína 15 méidir níos ach tá Rory ar neis a sé stig a sé sa bhaile a sé idir na cúlí ach tá an seileh ag Domhnaigh agus rianmach í hálan san an bheile go han sé an pascudí sé O'Donnell. Cad é mar cóhiiscint a taidir na berte sin. Ach í. Well, an tlethe ábhhéilúcha, nuair a han tú ceir a chúlín chun na masa agus gáinóm an díag fácha is mahanad ag gur féidir leat bhhéilú agus éon chun den galtachas a bhaint as a glethe. Domhnaigh le caisin John slú híos fóm. Háras áitig le canis an trathe an tachtain se chúin. Le bóchant inmhacha má bhún siad é seo, ní ghéinge iad a stoppa. Iad ar bhar a trathe nuair a gúil siad ar maidin. Teach tras na níis. Níad féin agus ciarí a bheith le canis an trathe mar a bhí a going le canis na críomhe an na rig. Seo chuing I bhíad a trídiú, Conor O'Donnell, I dtíanana go maith sin pí a death skillan san ó Shane O'Donnell. Shane O'Donnell nuair cabhrach inis, agus é déanamh isteach ar a gúil, an ceann san beagnach caiilteacha ach tagann sé leis tí Conor trasna, go dtí Shane an san go dtí 6 milliún a fuair an cúla chéanamh.
Roinn Mhaoir. Roinn Mhaoir, Gutí, Shane O'Donnell, O'Mulgáin, Dianta go maithe sanis, agus na chunlaigh I ggéiríonn bhearnas an oscailt, tagan Tighearnach. Fin bar á ruirta go stólam leis go gceann san, as é bhfuil fear, leibh chunil, ní bheith sé sin sa scrappa chuige. Rory Beagán, Ceann Garrett, co-fada le Ryan Wiley. 3-7 le 3-3. Den ómad fáca a glog. Ceann deasaisteach an san bhfuil calís dianta a dosí níl san réiteoir fós an díana go má sin é Jack McCann, bhfuil sé caiite go Jack, déana beirtúr cear chuigear ó Hier chunil ina hímpel agus féire bégan do McCann logant an féil agus seochuing dúna gáil a sudar sús fan na Páirce. Cúlín a bháin eile béidir go leore. Teach trasna. Pedar O'Mulgáin, Gutí, Roinn Mhaoir, Anna Hionnachar ag Roinn Mhaoir agus ag Shane O'Donnell ar glethe ó hadlar san isteach tréis sasa. O'Donnell? An lína 65 méadar. Son fágan sé fanán á Cluain ina dhéag, fós an dul go cín, dúir sé pasúig túring gurí Conor O'Donnell leis an neasóig, haris an drasláin. É sin cruthathe ag muintení O'Donnell, Shane leis an rúr agus an dumí, agus Conor leis an eiclíocht é chur haris an drasláin agus an crinnes. Chun cúlíad ágant idir na fórdenis agus sin le 8 nómad go le fáca ar a glog. Amach go lár na Páirce, búte agus búte go maith. Ig dúna gáil cúlbáire dúna gáil sinné Gavil Marini a teachtamach dun gicamach búte san éirige siúd agus seochuing bhfuil tin sé siúdarnais agus tá sé Jason McIanis. Jason, trasna na Páirce. Cúlíad idir na fórne. Coulson a fúd de sé ó míleán có-táchtach san sa chluthe. Roinn Mhaoir. Gutí Conor a Shane O'Donnell an mó uairgúil sé sin ráite gom sa tanna le. O'Mulgáin fébrú dianta go maithaige mar sé chas sé timpeall go deas agus san an pas siar. Túnagáil sásta mar a deirem. An féile bhuiilú, an cléthe bhuiilú agus bhfuil den airgine se chun Shane O'Donnell ar an ansaí go dtí Roinn Mhaoir caitheamh ag chasaisteach na ceansa á bhóla ní bhfuair sé dóthain nirt in san cig. Beidir beagáinín aspa muíine ach se chun an túthail. Chun é mar chuoine bheith siúdar an gúla fuair sé sa chéad le. Se le bh iompar ag siúd go lár na Páirce. Fethe sé sinné Shane Henratty takaisteach fuidir dé a hen agus an bindeláin mór dearagar a chuis. Muineachán a tuairt féin scúil féin spreoch bhfuil sé feite níl fáíar. Bhí sé sin testáiliúthe, bhí sé sin testáil agus an chluthe seo beidir I ggéal ó beagáiní nuhanis agus Gavin O'Millan a teachtamach leis an gceansa a bhóla 63 nómad agus 5 second ar a glog agus well, down differ. Tá ar naamh náile bara go bheith chóramach. Jess McGee gairí ach an Council Bristol Lewis agus begáinín slíon sanis ag Ryan Wiley do Muineachán dul chun cín. Ní hebh a cholín atá bhí an aigen ar dúisige ach an Council gur a haris an drasnáige ceir a cholín idir na fórnanis 3-8 le 3-4. Well, nuair a bhris an Council ón gicamach go lár na Páirce de bhí lehansan sanna fesecond béidir ar chúl ag Muineachán ach Ryan Wiley bhí sé sásta leis an gúlín féire. Cór leiris a churann san ar Roinn Mhaoir aire na hasa bharíis agus tosan midnis leis an gicamach ó Gavin O'Millan lár na Páirce. Go húntaach san éir ag dúna gáil dianta go raibh ar fadacha Conor O'Donnell, Jason McIanis ina éanair ar an déobhsad an Páirc. Fearál sa cóirimach, sné fear eile le bindeláin buí ar an sin
the Cameron Dowd and Council Tráchtaire the going all on Mhaoir is Mhaoir mar le cabhra fúile am Council na Meisteach Harish Drasnan ó bhí hall Langahoid. Heis Cluain in na fórne agus Cluain agus 10 second no mar sin fácha a glog. Ó bhfuil Domhnaigh ag Muineachán Cluain a gáil nó bhfuil bratacha do gahéile ta stáilúthe. As is Jack McCann ag fiochan isteach ar a gúil an Babhta san is é sin chu Harish an Trasnán ag McCann well 3 éideag 3 cúigdeag ceir Cluain atara agus an tlog a gín sin Domhnaigh go bhfuil níos lú ná cúig nómad fácha is. A harúil is tólam le díanamh inis má dhéann siad seans ag Domhnaigh bhfuil seanán mac go le cara ar a dhéim líne réig le tuairteach ag Jimmy McAngusa ach leanna mídne leis an gicamach an gúlbáire ó Naomh náile ceann fada mac go lár na Páirce an ceansan búte a fe tamil ag Muineachán agus búte féiire ag Muineachán agus iad a dulcan cín ríis an pas láimhe có fada le Stefán ó Anlún a díanamh isteach ar an gúil á na lús féin versa pas láimhe tucha de bhar fuair an cúil sa gíon le Tagan sé neistí rion á túil tugann sé Cluain. Sí Cluain in isiad an na fórne. Bhí chuig Cluain atara churis an ceist ón leor Cluaini. Well, ha Peile feite á hinnacha agus tá ceir nómad fácha ar a glog. Gá ceann fada. Ó cúlas Cluain. Go téas an na Páirce dí Jason Mackí gairí agus an teachtanús leis an béil ina ghlaic. Anna chluthe ar fad imirthe ag Jason Mackí do Domhnaigh le dó. Leach na himar a dumsa. Ní réon dát fé. Agus seo chuig iad a dulcan cín inis, i bhí ceir, Marco Cluain, sásta ceannaíon garad a thuirt, go dtí Roinn Mackí, go dtí filmbar á ruirtaigh, amach go dtíon ta bheile, an neisiríis, mí all Langáin, well beidir go bhfuil an clogáimirt ag Domhnaigh inis. Le trí nómad fácha, Trasna na Páirce, hen siad, Shane O'Donnell, go ferri le táin na éanair, sinné Páirc Ógáin, na gléchaisteach ar bhí sé cepas go léag séisteach ar héamh na láimhigh té ar héamh na cintóige chun Cluain áil, las maith dhéimigh sé a churíis an nachúrsáil, siirgdí fer a dahad slad, Shane O'Donnell, agus Shane. I gírig ar na costantóirí teachtamach agus bhain aig go thuirteir. Tugann sé pastats bhíon ceann deisteach aríis go dtí Conor O'Donnell siar go dtí Roinn Mackí Trasna hen sé siúd portán tuchtach mar a denim nuair an tú ceir Cluain chun na masa agus an clogin ídú de 67 a dahad atá ar an glog inis. Seo chuing an féilech amad ag Domhnaigh tá sé Jason Mackí fearr timpplair tá sé géirig slíáil le pasa chun Trasna bhí sé geiste gé dhéanamh lena Gordon began do dhéanamh lena cóiste chuing iad a dulcan cín go fóil an pasála isteachchansa ó ruirtaigh go háard go crín fan bar á ruirtaigh don é sin buile mar a hena maice trí chúl agus fethe Cluain inis ag Domhnaigh le trí séideag agus a harúile a dhéanamh ag Domhnaigh go bhfuil Brendan McCool teachtan Páirc agus isteach na áid siúd tá Sineál mac le charás na ceir mar trídal agus Brendan mac le chóil agus well tá sin tú an tmós atá ag loch leanúna Domhnaigh dar Naomh náile a chuid diantaige agus dianta go snasta ó hostaigh an tleisa nó hostaigh an séasúr se caite fiúháin seo chuig Muineachán ar an lúnsaí. Nómad go le fácha canis le puintí sratha a bhóchaint don ghiadúid im líana. Rai siad go raine dó don ghian se chuing péad é le háló ag nuh mar gan éon chluthe bútecha ní féidir le éaló ón ní chailú. Iad a dulchan cín me se agus tá sé ag Stefán ó Anlún dí Mícheál Banagáin amach an taobh san na Páirce McCann na géirig í isteach a dhéanamh mar a háló chéanamh éon plóchta Muineachán géirig an ceann na commandistigh san imirt stéad a diantacha in se búte ráda beagnach á diantacha má is dianta anna bhahansan well
Love talk to Corrig Dahima Garland Mission Johnson Domhnaigh Iad Fossadal Keen I mean sticks and Naomh Tighearnach and Council and Titim and stick a draw cool Agatha Cool Boy back got hard to spare Shin Gavin O'Malley Agus and Son Mehacon Talon when he told him she got the Coholson I can read to her Shula Stackige Ta unplug stop her Egan read to her Ik Shaskane a Hocktiag Shaskane a Hocktiag Agus well Gavin O'Malley ranna agus cóirléis á lorg a siúd inis agus sin sa Naomh Tighearnach dunlathe well bhí Jack McCadden is tí féle bhun nó raine sé nuas agus well tá sé in na hasamhrís ar a derim seascan é a hochtíag ar a glog an sa fágan san nach fin a cúpla Naomh fáca in san cléthe secondí fáca in san cléthe agus ceire chúlín idir na fórne anna hanna lehagang well, the Sikiad Carol could feel a cheer of glare. He come at Aaron Scale, go rev Gackrod in a cart. Domhnaigh Agason, cool bar and tuck the stock, Steph Argador, Páirc McGillamdina, attack the stock, the Gavin, O'Malley, a Gortiganson, son Unsi Tighearnach and son an Unsi Tighearnach and son Muineachán, ach Níl Diana Vinish, ach an plug. Hostóirí agus tá an córa tucha ag an réiteoir tá an plug an lúiseacht agus tá 10 second inis fáca Páirc McGillamdina go taobh san na Páirc seochuing Domhnaigh an Unsi an a rúthar agus an Lewis a Spartansa ag Cluain mac Colgáin tucha 10 slát déantaige fósadal chun cín pasbeag chun cín an san tucha again nor bhí bail go míar fiar ach tugann sé Council na Conor O'Donnell taking Conor laughing at 2 second diag no mar sin fáca go gluisear an banán an sa go bhfuil na pintí Crean i daiske ag Domhnaigh féire agus áid pointe machacha ag lethe canis an trathe an tachtan chucúing this agus sile fósa chumádacha ó ghuine go duine an banán séidethe agus sinné an dartíanta ag Domhnaigh ceir a chúlín na smaráilecha féire tíchúil is fethe chúlínecha san ag ghuine tíchúil agus 6 chúlín díag ag a bhuiireann baile Muineachán an sa ag glúnóis chluthe siamsúil go má reithanráis ag Domhnaigh sa Ciad Ceathrú 2 chúl an san a thug Muineachán ar neis isteach san chluthe sa chéad le ach an san cúl anhaachta gur fad ag Domhnaigh bhuile an lehama da dag san nar a bheith cúlín atara ag an sas an darmacht an tanna le agus diadfarrá gur hála gach éad an gúl tobisteach go raibh sciirte den ná buinteis a chuir 6 milliún isteach do Domhnaigh le 6 óbatíag fácas sa chlé a thug cushion beag dóibh agus a thug an bua dóibh bua a bhí tílte go macha tí a fethe acha san a trí a séideag ag Muineachán Domhnaigh ag lethe canis an trathe déadánig se chuin ach Muineachán díáilethe go raine dó don líon se chuin. Trí a fethe le trí a séideag ó Páirc Naomh Tighearnach. Rís a tachtan eistí éach fádín. Fádín isteach sa spás a dro captéin ó Lungáin Áris an drasán Gúlín a stú díach leis tíganis díanamh isteach an gúil díanamh mahansaige tíochanil agus ána bhuile Eistúiseach an saharís ó Domhnaigh spás a goscail suas a meisiad sásta le Gúlín an uairse meisiad sásta le Gúlín agus ní héanúna le seo agus Muineachán díanamh go bhad an raig os córa cúil seansa cúlan sacha agus báte go cúlan agaigh sin lúiseach le iad dásáí seo chuin Domhnaigh an nónsaí seo ceann anna bhathríis agus iad an tactríd loiris den áíidir agus iad an tactisteach má heilansa ó Domhnaigh a dulcan cín ó gcuine go duine an passadal a raig más cúlíné sin scóra chuthe anna scóra fad an leisisian sa go fada le ón bán bhí ón bán a cuioineh an seata hógan an tandahhair de thug sé is a sé hanis sin das éach fádín an leisisin san grí déasach í cean á chéana bhíige ó le cean se feitiige tá. Snéad difríochtta stóir ó san dulcan cín agus ní dhéagtá Seán Martin fósan déanamh raig ar chóil gona gó! A mar chóil
Andrew Muckin can first chance Allianz in Muineachán ní bheith siad an cíine bhar an tríú gúil. Tá mistake agus tá. Isteach an gúil an angin. Ianson se chance do Muineachán dul an cíine rís an ceann san búilte agus búilte go maith. As did him go Ryan Wiley a hogan the again talk she right chef in the feint will chef fighting fighter in Jason Lucky well and Domhnaigh should called sauce the sun the stiger him chats also got a cool was a chance cool and having Lisa Duncan Keen dog love croc the great tour Shanson saw and council of Harris and Traslan August and back the end Ik sé ó mí leir Desi chuine bhar ceann gá faoin de dóbalta tá cuma anna maithide an dála an áde ag an réiteoir agus an bradar an in na chuircin cíine rís mar tá sé díra clasma tá sé díra clasma den stúa so gá cholín an san an Rodón an casan tépal ceann mór ár fear an bhearlar Páirc Mihála Lungá in is stáile man Babhta an thuirteach san nimir get Finan an túir féag Cluain agus tá in Peile go ar neis chun cín ceann man úr sin ó Finan ó Canú mór. Díanamh isteach túir féag Cluain búilte go maith. Stola go le ceann san Harris an Traslan scór bra ó ag fós an dul chun cín dúir sé pasóig túring gurí Conor O'Donnell leis an nesóig Harris an Traslan é sin cruthaithe ag